diolch yn fawr iawn am yr cyfeiriadau i gyd. O ddiwein tad, da ni'n cyflwyno'n hunain i ti y bore yma, gan ddiolch i ti am medru dod i gwmni'n gilydd a dod fel hyn ger dy bron. Da ni'n dod arglwydd mewn diolchgarwch, dod i dy ganteddau di a mawl a diolch. A da ni'n dod yn frwdfrydig arglwydd gan obeithio o ti, ac am ddisgwyl ar ei ti siarad hefo ni trwy dy air, ac ar ei ti'n cael ymnogi ni arglwydd yn ffydd, ac ar ei ti'n helpu ni annog yn gilydd hefyd arglwydd, yn yn taith ysbrydol ac ar yn pererindod. Ac y byddi di arglwydd yn agor dair i ni. Byddi di yn datguddio i ni bethau hen a newydd. Ac y byddi di yn dangos i ni dy fawredd di dy hun sydd y tu hwnt ein dychymyg na'n dirnadaeth ni yma heddiw yma. Ni'n gofyn hyn i gyd ac eith bresenoldeb fod efo pawb sydd ar yn meddwl ni rwan ac yr ydyn ni wedi henwi arglwydd ac wedi cofio amdanyn nhw. Gofyn i ti laffio amdanyn nhw'n dyner yn dy law. Mwyn Iesu Grist. Amen. Felly mi ganwn ni rifremyn 102 i ddechrau. Rhif 102, ac sydd yn yr atgoffa ni o y cyfan mae'r arglwydd yn ei wneud drosom ni, i ofal tuag ato ni, ac yn adleisio Salm 103, ond 102 ydy'r rifremyn. Bennau bendithiau'r arglwydd a chofiau holl ddoniau i gyd. Maddeuodd dy holl amwireddau a chaodd dy lesgen i gyd. Gwaredodd dy fywyd o ddistryw, ac ras y coronod dy ben, i wallodd dy fwrdd a daioni at seiniau ei fawr hyd yn em. Popeth da a phob bendith ysbrydol yn y nefolion leoedd wedi i'w rhoi i ni. 102. Wedi nodi yn Sylw diogelu ac eisiau rhoi nhw chydig bach o sylw i hynny. A chofio, fel mae'r arglwydd yn darparu yn cyfer ni, fel mae'r arglwydd ei hun yn gofalu amdano ni, a does na bosib ddim salm sydd yn sôn am hynny
yn well na Salm 23 fel mae o'n darparu pob peth ar y cyfer ni. Isio'r gorau ar ein cyfer ni bob amser ac yn cadw ni yn ddiogel. Yn rhoi pob peth sydd ei angen i ni. Ac wrth i ni gofio am angen yr eglwys i gadw pawb yn saff ac i ddiogelu y rhai sydd oddi fewn iddi hi, y rhai sydd yn bregus, y rhai dyn ni'n gweithio hefo nhw, a'r rhai sydd yn gweithio. Dyn ni yn cofio gofal a chysgod yr arglwydd drosom ninnau bob amser. Ac os ydy Doli wedi cael hyd i'r salm, mi wnawn ni darllen hi, ydych chi'n ei gwybod hi, wnawn ni darllen hi a'i chyd adrodd hi efo'n gilydd. Yr arglwydd yw fy migael, ni fydd eisiau arnaf, gwna i ni orwedd mewn porfeydd breision, a thywys fi ger llaw dyfroedd tawel, ac yma ef yn fadriwio, fe ymharwain ar hyd llwybrau cyfiawnder, mwyn ei enw. I mi gerdded trwy ddyffryn tywyll dydd, nid ofnaf unrhyw niwed, oherwydd rwy ti gyda fi, a thmialen a thon yn y llysuron. Yr wyt yn arwyo wrdd o'n blaen, y mwyd yn elynion. Yr wyt yn eneinio fy mhen a golio, y mae fy nghwpan yn llawn. Yn sicr, bydd daioni a thrigaredd yn fy nilyn bob dydd o'n bywyd, a byddaf yn byw yn hir arglwydd wedi llynyddio. Digon ar yn cyfer ni, ac mae Bible.net yn dweud wrth gochwyn y salm ac wrth aralleirio mewn gwirionedd y geiriau yna, mi orwedd mewn pyrfeydd breision, ni bydd eisiau arnaf, mae gen i bopeth dwi ei eisiau. A falle, am funud bach, hanner munud bach, gallwn ni gau yn llygyd cyn yn bod ni'n clywed o'r Testament Newydd hefyd, a dychmygu bod mewn lle mor braf, fel ac sydd yn cael ei ddisgrifio yn y salm yma, ger llaw y dyfroedd tawel, porfeydd breision, y byrddau ni yn llawn, yn pennau ni wedi peneinio, bod mewn lle nad oes angen dim arno ni. Ac mae Duw am yn dwyn i'r lle diogel yna. Chi'n ei ddychmygu am funud bach. A cyn i'n dychymyg ni fynd yn dren, yn meddwl pwy oedd yno? Pa bethau oedd yno? Pa fath dywydd oedd hi? Mae mor bell y gallen ni i weld. Faint mwy y gallen ni ddychmygu petai ni'n cael amser i wneud hynny. Ac wrth i ni ddod at y darlleniad o'r Testament Newydd y bore yma, o Effesiaid 3 ac ddiwedd y benod yna, dyn ni mae'n ddweud wrtho ni bod y daioni sydd gan yr arglwydd tuag ato ni, a'i fwriadau tuag ato ni, tu hwnt i'n dychymyg ni, mor dda, ac mor gyflawn, ac mor fawr, nes na allwn ni roi terfynau arnyn nhw mewn gwirionedd. Faint, dyn ni'n gweld faint sydd ganddo fo ar ein cyfer ni mewn gwirionedd. Dwi wedi gofyn i Hywyn darllen yr adnodau yma, a'r weddi fawr yma, am mwyn cael dirnad ac agor yn llygaid i weld y cariad mwyaf
oll sydd tuag ato ni yn Iesu Grist. Diolch Hywyn. Bod cariad Crist. Oherwydd hyn rwy'n plygu wyniag ebron y tad. Wrth hwnnw mae pob teulu yn y nefoedd ac ar y ddiar yn cymryd ei enw oddi wrtho, ac yn gweddio ar y ddogganiatau chi yn ôl cyfoeth ei agoniant, gryfder a nerth mewnol trwy'r ysbryd, ac ar ei Grist beswylio yn eich calonnau drwy ffydd. Roedd i chi sydd â chariad yn wreiddyn a sylwan eich bywyd, gael eich galluogi am gyffred yn hyd ar holl saint, beth yw lled a hyd ac uchder a dymder cariad Crist. A gwybod am y cariad hwnnw, ei fod i'w chlaw gwybodaeth, felly dygir i chi gyfiawnder hyd at holl gyflawnder Duw. Iddo sydd â'r gallu ganddo i wneud yn amhreithol well, a dim yn gallwn ni ei ddisyddu na ei ddychmygu. Iddo y borgogoniant yn oes oesoedd ac yn Grist Iesu o genhedlaeth i genhedlaeth byth bythoedd. Amen. Diolch yn fawr ac i'r fan yna byddwn ni'n troi geiriad yr chafel, geiriad mawr, gweddi mawr, dros yr holl eglwys. Ac yn sôn am gariad mawr, y cariad mwyaf yn Grist. Ond ta mi ganwn ni emyn ymhellach, ac mi welwch chi lun yn y fan yna hefyd, allwn ni ddim peidio tynnu llun y wal yma. Mae'n y wal a ffenest cyn i ti ddod at yr emyn. A oedi yn y fan yna, ger y wal, os allwch chi weld, felly, a gweld yn y fan honno ddarlun o ddyfroedd yn rhedeg. Yn rhedeg o allan o'r wal, ac oddi wrth yr hyn sydd yn nghanol y ffenest, yr oen yna, sydd yn ganol ac yn darddiad i bob peth. Ac ohono fo mae'r dyfroedd ma'n llifo. A mae'n lun ewigod neu ceirw o gwmpas y dyfroedd yna. Do mewn eglwys yn Budapest, y cython ni'r fraint o fynd i mewn iddi hi a cherdded o'i gwmpas. Pob tamaid o waliau wedi'w darlunio gyda hanesion rhyw saint a hanesion storïau o'r Beibl hefyd. Ond aro fi ac yn rhannu honno efo chi, fel mae'r arglwydd yn darparu ar ein cyfer ni, a'i ddaioni'n llifo tuag ato. Ac os ydyn ni'n sych, ac os ydyn ni'n sychedu amdano, ni'n gallu profi i gyflawnder i gyd. Yn adleisio'r gwrs, Salm 40 a 2, fel y brefa yr hydd am yr afonydd dyfroedd, felly'r hiraethaf enaid am ddiw, am y Duw byw, a'r dyfroedd byw yna, sydd yn llifo o ddiwrtho fo. Ganwn ni felly, nifer emyn 224, chofio am yr hydd yna, a'r syched. Mae'r arglwydd ei hun yn ei roed i ni, amdano fo'i hun ac am ei holl ddaioni a'i ddarpariaeth i ni. 224.
Salmydd yn deheu am brofi gofal llawn Duw drosto fo, bod yn ddiogel yn ei freichiad tragwyddol. A dyna ddim braint nina hefyd, creu lle diogel, cael bod yn ddiogel yng nghwmni'n gilydd, lle diogel i rannu, lle diogel i fod, a lle diogel i medru dod â pobl eraill i mewn ato ni hefyd. Ac i ni fod ag agwedd o ddiogelwch ac o ofal wrth gwrs, cyfan y llifo, allan o gariad a gofal. O'n ni'n creu awyrgylch, diogel a gofalgar ar gyfer eraill. Cyfalch iawn o'r fideo sydd wedi baratoi gan panel diogelwch, panel diogelwch plant sydd yn ni'n arfer i alw fo, ond panel diogelwch yn gyffredinol erbyn hyn, oherwydd mae pawb angen i gael gadw yn ddiogel. Ac maen nhw wedi paratoi fideo yn atgoffa ni am y pethau yma. Mi fyddwn ni yn fuan iawn angen adnewyddu'n holl wiriadau DBS, yr asiantaeth diogelu yna, lle dyn ni yn gwneud hynny mwyn cadarnhau'r agwedd yma o ddiogelwch ym mhopeth rydyn ni'n ei wneud. Gan yn trefniadau ac ym mhopeth rydyn ni yn ynglyn ag o fel eglwys. Byddwn ni falch o'r fideo ac mi fydd yna weddi wedyn yn rhan o'r gwasanaeth sydd wedi baratoi ar gyfer y Sylw yma. Ni wylio'r fideos gallwn ni. Mewn eglwys, mae'r teimlad o berthyn yn ein cryf, ac efallai ni roi'r cwlwm perthyn hwnnw ar brawf yn fwy nag erioed o'r blaen yn ystod cyfnod cythryblus y pandemig. Da ni'n perthyn i gynulleidfa, yn perthyn i enwad, yn perthyn i gymuned fel teulu. Mae hynny'n bwysig, ac fel unrhyw deulu arall, da ni'n edrych ar ôl ein gilydd ac yn cynnal ein gilydd. Dyna pam mae sicrhau diogelwch a gofalu am ein haelodau yn hanfodol o'r iengaf i'r hynaf. Yn Cymru, mae'r panel diogelu cydengwadol wedi creu canllawiau diogelu syml ac ymarferol i ni ei ddefnyddio yn ein heglwysi, ar ffurf llawlyfr eglur ynghyd â hyfforddiant sydd yn hollol hawdd i ddilyn. Fe ddylai pob un ohonom gymryd mater diogelu o ddifri. Yn y newyddion dyddiau yma, da ni'n clywed straeon ofnadwy am gam-drin a thrin pobl yn wael. Ac yn aml iawn, da ni'n meddwl yn dawel bach, fyddai rhywbeth felly ddim yn digwydd i ni. Ond y gwir ydy gall pethau gwael ddigwydd. Felly, mae mater diogelu'n berthnasol i bob un ohonom, i bob unigolyn ac i bob eglwys. A mae o'n ddyletswydd ar aelodau o'n cymuned eglwysig i sicrhau diogelwch pawb, yn blant ac yn oedolion bregus. Da ni'n dod at ein gilydd fel eglwysi, yn gasgliad o unigolion o bob oed, bob cefndir a phob profiad. Rhaid i ni fod yn ofalgar o'n gilydd ac o bawb. Drwy gyfrwng y hyfforddiant, da ni'n dysgu sut mae gwneud ein heglwysi'n fanna diogelach i bawb. Gall hyfforddiant ein helpu ni i fod yn hyderus ein bod ni'n gwneud ein rhan i ofalu am blant, pobl ifanc ac oedolion bregus, yn ogystal â gweithwyr a gwirfoddolwyr. Mae hyfforddiant yn dysgu ni sut mae sylwi ar bethau,
gall bod yn arwyddion o bethau fwy pryderus, ac yn dysgu ni sut i wrando ar be mae plant a phobl bregus yn ei ddeud. Mae'r hyfforddiant hefyd yn ein dysgu ni sut mae ymateb yn hyderus a mewn modd cadarnhaol a sensitif. Mae diogelu'n berthnasol i bob un ohonom. Fel Cristnogion fedrwn ni ddim fforddio i beidio â'i gymryd yn ddifri. Gweddi. Diolch i ti, arglwydd, am bobl sydd yn gofalu am gymaint o bethau yn dawel bach i wneud yn siŵr ein bod yn gallu cyfarfod yma heddiw i adolygu di gyda'n gilydd yn ddiogel. Diolch i ti am arweinwyr y capel hwn sy'n gwneud cymaint. Diolch i ti am y gofal a'r caredigrwydd a ddangosir ymysg aelodau'r capel a tuag at y gymdeithas yn cwmpas. Diolch i ti am yr rhai sy'n gofalu ac yn gweithio gyda'r phlant ieuenctid ac am yr rhai sy'n gofalu am ddiogelwch yr adeilad. Helpa ni i adlewyrchu y gofal a'r cariad sydd gen i ti tuag atom ni. Rwy ti wedi'n bugeilio ni a darparu ar ein cyfer hyd yr eitha yn Iesu Grist. Ac wedi rhoi mwy i ni nag y gallen ni fyth dychmygu ei gael. Helpa ni i roi o'n gorau ac i weithio rhoi ar gorau yn ei gwaith fel eglwys. Arglwydd, gwyddom fod am ddiffyn y rhai sy'n fregus bod rhaidd yn neges Cristnogol. Heddiw, rydym yn codi y rhai sy'n fregus i ti, y rhai sydd angen ei hamddiffyn, a'r rhai sy'n ofnus, sydd wedi cael eu clwydo a'i brifo. Diogelu nhw, cysura hwy, a dyrod y hedd iddynt. Mae'n ddrwg gennym nad ydym ni bob amser yn dangos gofal a chariad fel y dylem. Nad ydym ni bob amser yn sylwi ar anghenion pobl yn cwmpas. Helpa ni fod yn gywir yn ein gofal. Helpa ni i wneud popeth yn ofynnol i wneud yn siŵr bod ein capel yn le diogel a chroesawus ym mhob ffordd i bawb, ac yn arbennig i'r rhai sy'n fregus mewn unrhyw ffordd. Os oes na lefydd lle mae'n gofal yn wan, dangos i ni a'r horners a'r prydfrydedd i ni wella y sefyllfa. Gweddiwn dros y rhai yn ein cymdeithas sydd wedi dioddef mewn unrhyw ffordd oherwydd diffyg gofal. Gweddiwn dros y henoed, dros blant ac ieuenctid a dros rhai sydd mewn angen. Gweddiwn dros y rhai sydd wedi amharchu a'u camdrin. Gofynnwn i ti fod yn agos at y rhai sydd angen ei hamddiffyn, a'r rhai sy'n ofnus, sydd wedi cael eu clwydo a'i brifo. Digal da, diogelu hwy, cysura hwy, a dyrod o hedd iddynt. Diolch Doli, dyn ni'n gweithio Doli galed heddiw yma, a am ryw ohonoch chi wrth feddwl am cinio pnawn ac ati, pawb wrthi. Nawn ni ganu emyn ymhellach rhif 300.
A Robert ap Gwilym Ddu yn rhyfeddu at y cariad yma, sydd uwchlaw popeth arall, uwchlaw pob dawn. Pwy wyr ei lawn derfynau, i chenfu llygad cerwb craff na seraf ei fesurau. Yn sôn efo'r hyd a lled, roedd Paul yn sôn amdano fo, yn llythyr at yr Effesiaid mae hyd a lled ei gariad ef, uwch neb yn llifo, a dyfnach yw na llygredd dyn, heb drai na therfyn iddo. Ac ymlaen, rhif yr emyn 300. O faint mor fawr ydych chi'n gallu dychmygu? Faint mor fawr ydych dychymyg chi? Dyn ni wedi cael dychymyg ynddo, i fedru meddwl ac i fedru synio am bethau, ac i fedru mynd uwchlaw yn profiad rwsyd wrth i ni geisio dychmygu pethau. Dychmygu pethau ar ei gorau, dychmygu pethau yn eu cyflawnder, dychmygu pethau fel y dylen nhw fod. A dyn ni'n meddwl o ran faint mor fawr ydy'n dychymyg ni, faint mor fawr ydy'n Duw ni. Felly, ydy'n Duw ni yn fwy na'n dychymyg ni, neu ydyn ni'n ei gadw fo i'n bocs bach yn hunain, lle dyn ni'n ei gau o i fyny o fewn yn profiad ac o fewn amser arbennig ac yn rhoi yr amser hwnnw i'r arglwydd, a dyna ni wedyn, awn ni ddim tu hwnt i hynny. A mae Duw isio mynd tu hwnt i hynny, wrth gwrs dydy. Mae o isio i ni ddychmygu cymaint ac y gallwn ni am i ddaioni a'i gariad a dreigaredd a'i ffyddlondeb ef ei hun. Ac mae hon gan Paul yn niwedd y benod yma, fel yr oedd o wedi bod yn gweddio, mae o'n torri allan i weddio dros yr Effesiaid yn gyson yn y llythyr yma. Mae wedi gweddio ar iddyn nhw gael profi pob bendith ysbrydol yn y nefolion leoedd yn y benod gyntaf. Ar iddyn nhw gael gweld y dirgelwch yma sydd wedi'w ddatguddio iddyn nhw yn Iesu Grist. Ac yma mae o yn gweddio am nerth mawr i weld yr cariad mawr, y cariad mwyaf yma sydd gan Dduw tuag ato ni yn Iesu Grist. Ac mi ddylen ni fod, chymod, dyn ni'n jyst yn sôn am y pethau yma. Ni'n jyst yn sôn am gariad Crist, am ofalu'n yr eglwys, am ofal yr arglwydd drosom ni. Dyn ni'n gweddio
ar ein ni gael profi hwnnw, ac ar i chi gyd gael profi hwnnw drostoch eich hunain. A bod yn ei dderbyn ac yn ei brofi fo, ac yn ei gofleidio fo, ac yn caru'r arglwydd yn fwy fyth. Ac mae Paul yn dechrau mesur, mae'n dechrau cael ei dap mesur allan yn y tamed yma. Ac yn dweud wrthon ni ar ôl sôn bod popeth yn tarddu oddi wrth Dduw. Rhwng y mae pob teulu'n nefoedd wedi'w yn gyfrifol amdano ni gyd. Yn dad nefol ac isio gofalu amdano ni i gyd lle bynnag yr ydyn ni. Ledled deuaf isio'n croesawu ni i mewn i'w deulu ef ei hun. Ac mae o yn mynd ati hefo'i dap mesur ar ôl sôn am gariad Crist sydd wedi wreiddio yn bywydau ni fod, sydd i fod yn garreg sylfaen i'n bywyd ni, rydyn ni adeiladu i fyny arno fo. Dyn ni'n gwreiddio i lawr, dyn ni'n adeiladu i fyny. A mae o'n mynd ati, dwi'n gwybod os oedd ganddo fo dap mesur, ond mae ganddo rhywbeth i fesur. A mae o yn sôn am gyffred hyd. Hyd fel hyn, a lled, a uchder, a dyfnder cariad Crist tuag ato ni. A sut y byddwn ni yn amgyffred y pethau yma? Yn aml iawn, dim ond yn ôl yr hyn y gwyddo ni amdanyn nhw. Beth ydy'r peth uchaf dyn ni erioed wedi bod yn ei benno? Wedi bod yn ben yr Wyddfa? Bosib, ar y tren, taswn ni'n gallu cofio yn hollol 3,000 a faint, 800 a faint o fetrau o uchder. Rhai ohonoch chi wedi bod yn uwch na hynny. Mae rhai ohonoch chi wedi bod i fyny'r adeiladau ucha yn y byd i gyd. Lun ohonyn nhw'n cael eu cymharu efo'i gilydd yn y fan yna Doli ar ôl yr emyn. Mae'r uchaf ohonyn nhw yn yr undeb yr Emiradau Arabaidd wedi'w godi ers 2010, a sy'n neb wedi gallu codi adeilad uwch na hwn, y Burj Khalifa sydd yn Dubai yn 829 metr ac 800 centimetr, neu 80 centimetr. Hwnnw ydy'r adeilad uchaf yn y byd i gyd. A does am sôn am ddim byd wedi bod yn ben y siard neu'n go agos i'r top, ond mae hwnnw i lawr yn isel iawn, mae'n 100 o adeiladau yn uwch a mwy yn uwch na hwnnw. Mae'r adeilad nesaf at hwn dipyn llai na fo, 680 o fetrau yn Kuala Lumpur, a'r un wedyn yn Shanghai yn China yn 632, dod lawr yma nhw wedyn. Ac mae pobl a dyn yn bwriadu adeiladu pethau'n uwch hyd at gilometr i fyny yn yr awyr, ynddi? A ydych chi'n edrych arnyn nhw'n meddwl, allai'n gweld top, lle mae top y peth yma. Ond mae yna ben iddo fo. Ac mae yna ddyfnder i'w sylfaen nhw. Ond does yna ddim mesur i gariad Iesu Grist. Ac mi sylwch chi fel mae Paul, dydy o ddim yn gweld y peth fel tase fo ar bapur mewn 2 ddimensiwn. Dim ond hyd a lled ydych chi'n gallu gweld ar bapur a'i ddarlunio. Os ydych chi'n dychmygu'r pethau sydd o'n cwmpas ni, dyn ni'n ei gweld nhw mewn 3D, ydyn? Hyd a lled ac uchder. Ond mae Paul yn sôn am y dyfnder yma hefyd. Mae'n sôn am 4 dimensiwn. Hyd a lled a dyfnder ac uchder. Ac mae rhywbeth sydd yn mynd y tu hwnt ein profiad ni
Wedyn, yn dydi, oeddwn ni'n gorfod gwglo wedyn 4-dimensional. A gweld be oedd pobl yn ei ddeud am y 4 dimensiwn. Chymod, nad ydy pobl ddim yn siŵr beth ydy'r 4rydd dimensiwn, os nad amser ei hun ydy o. Pethau dyn ni'n gallu syniad a'i gweld, a gweld hyd a lled arnyn nhw ac uchder. Ond yma'r 4rydd dimensiwn yn rhoi rhywbeth mwy na hynny. Rhywbeth sydd yn mynd ymhellach na hynny. Rhywbeth sydd heb i ddirnad yn llawn eto, os nawn ni byth. Rhywbeth sydd yn ymestyn yn ôl mewn amser, rhywbeth sydd yn mynd ymlaen mewn amser. Rhywbeth sydd ynglyn â'r tragwyddol ei hun. A mae yna ryw geisio darlunio hynny wrth roi llinellau at ei gilydd a gweld ryw giwb, gweld i mewn iddo fo, gweld y peth yn troi drosodd ac yn parhau am yn hir iawn, onid am byth. Dyma'r math o hyd a lled y mae Paul yn ei roed i gariad Duw tuag ato ni yn Iesu Grist. A does na ddim diwedd na therfyn iddo fo. Does na ddim uwch na fo, ddim lletach na fo, ddim dyfnach na fo chwaith. Pa bynnag ffordd yr awn ni, yn ôl neu ymlaen, i fyny neu lawr. Allwn ni ddim osgoi, allwn ni ddim mynd ymhellach na'r cariad yma. Y mae o yn cyfleidio ni i gyd yn ei gyflawnder i hun. Sy'n byd mwy na hwn. Ac wrth i ni fynd ati i ddyfalu hyn, da ni'n cofio'r stori na dydyn. Dwi wedi tynnu llun y llyfr yma. Yn llyfr hyfryd, da chi'n cofio ei ddarllen o i blentyn erioed, da ni wedi darllen o'n plant ni. Da ni'n gobeithio ei ddarllen o'i genhedlaeth nesaf. Eto, lle mae'r sgwarnog mawr yn sôn wrth y sgwarnog bach, faint y mae o neu hi, dwi'n gwybod os yna benywaidd neu gwrwaidd ydy'r sgwarnog, yn caru'r sgwarnog bychan. Yn dechrau mesur ac yn dechrau hefo hyd sbonc, bod y cariad gymaint â hynny, yn dechrau roed i freichiau ar led ac yn dweud bod i cariad nhw at ei gilydd gymaint a hynny ar sgwarnog mawr yn codi fyny ar ei draed ac yn gallu codi yn uwch. Ac yn y diwedd maen nhw'n dechrau blino wrth feddwl a dychmygu yr fath gariad. Nes bod y sgwarnog bach yn edrych i fyny ac yn dweud i fod o'n caru'r sgwarnog mawr hyd at yr awyr neu'r lleuad. Ac yna'n disgyn i gysgu. A'r un mawr yn dweud wedyn, dwi'n dy garu di yr holl ffordd i'r lleuad a'r holl ffordd adre. Mae'r peth yn cael ei chwyddo bob tro. Ac yn hyfryd yn dydi ddychmygu efo plentyn, mae mor fawr y gall rhywbeth fod. Dychmygu mae mor fawr y gall cariad ni fod. Dychmygu gymaint mwy y gall cariad Duw tuag ato ni yn Iesu Grist fod. A dyma'r cariad, yr ydyn ni yn cael y fraint o fod ynglyn ag o, i wreiddio yn bywyd arno fo, ac i ladu bywyd i fyny arno fo, ac i wreiddio i lawr i mewn iddo fo. Ac nad oes na ddim mesur arno fo. Felly, bydd o byth yn diffygio. Bydd o byth yn gadael ni i lawr. A mae o bob amser yn mynd i fod yn ddigon i'n cynnal ni. Ac mae Paul wrth gloi'r adran yma ac cyn mynd i berorasiwn o ddoliad ac cyn dweud amen mawr wedyn ar y diwedd. Yn dechrau dychmygu a chwyddo'n dychymyg ni i weld faint mor fawr ydy gallu Duw. Y gallu yma sy'n seiliedig ar ei gariad ei hun. A pwy ydy o? Cariad ydy Duw. Mae mor fawr
ydy gallu cariad Duw. Mae o'n gallu gwneud, medde fo. Yn anrhithol well na dim y gallwn ni ddesyddu na'i ddychmygu. Ac mae'n defnyddio geiriau mawr wrth sôn am yr anrhithol well yna. Fel arfer byddwn ni'n sôn am rhywbeth sydd yn fawr. Ac yna byddwn ni'n sôn am rhywbeth sydd yn fwy. Ac yna byddwn ni'n sôn am rhywbeth sydd y mwyaf. Mae Paul yn fan yma mynd tu hwnt i hynny. Ac yn dweud, mae gen fo double superlative o dwi wedi dysgu ymadrodd newydd yn y fan yna. Sydd mae'n defnyddio'r gair hyper ddwy waith ynglyn â'r mawredd yma. Mwyaf mawr a mwy wedyn ydy gallu Duw ar waith yno ni. A be mae'n gallu wneud, ni'n torri'r peth i lawr, mae'n gallu wneud y cyfan a ofynnwn ni. Mae'n gallu gwneud y cyfan o ofynnwn ac y feddyliwn am ei ofyn. Mae'n gallu wneud mwy na'r cyfan a ofynnwn ac y feddyliwn ei ofyn. A mae'n gallu, dyma lle dyn ni'n mynd i dir yr gallu uwch yma, a'r hyper a'r super, yn fwy rhagorol na'r cyfan a ofynnwn ac y feddyliwn ei ofyn. Ac mae o'n dweud hefyd bod o'n gallu gwneud yn llawer mwy rhagorol na'r cyfan a ofynnwn ac y feddyliwn ei ofyn. A mae'r gallu yna, gallu Duw, ar waith, drwy'r gallu sydd ar waith yno chi. Y mae'r mawredd yma ar waith yno chi a fi, oherwydd bod ei gariad o ar waith yno chi a fi. A dyna. Chymod, ydy hynny yn chwyddo'n dychymyg ni, ydy hynny'n chwythu ein brens ni, fel maen nhw'n dweud y dyddiau hyn. Mae angen chwythu dipyn ar yn brens ni, mewn gwirionedd. Mae angen ehangu'n golwg ni ar allu yr arglwydd. Falle nad ydy o'n ddim yn mynd i ateb pob gweddi, ond mae o yn gwrando pob gweddi, ac ddim yn ei ateb yn y ffordd yr ydym ni yn gofyn, oherwydd mae o'n gwybod yn well. Nid yn unig yn gwybod yn well, yn gwybod yn rhagorol ac yn llawer gwell. Na dim y gallwn ni feddwl i ddychmygu i ofyn iddo fo. Yn gwybod beth ydy'r peth gorau oll ar ein cyfer ni. Ac mae hynny, weithiau gallwn ni feddwl bod Duw yn siomi ni drwy beidio ateb yn gweddi ni fel da ni'n gofyn. Ond mae o'n gwybod yn well. Ac mae o'n gallu rhoi y nerth yma i ni hefyd, i fod yn syniad am y gwell ac am y mwy rhagorol yna, ac am y cyfan sydd ganddo fo i'w rannu hefo ni. Ac mae'r cyfan yn cael ei rannu hefo ni yn Iesu Grist, ac mae o'n mynd i'r amen mawr yma ar y diwedd i weddi. Ac Iesu yn wir ydy'r amen, ydy'r ie, dyna di ystyr gair amen, ie, dwi'n credu hyn, ie, dwi eisiau gweld hyn yn dod yn wir. Ydy, mae popeth da a gorau Duw wedi'w rannu hefo mi yn Iesu Grist. Mae'r cyfan i'w weld yn ddoef. Ac Iesu ydy'r ie a'r amen, i holl addewidion Duw, ac i'r hyn oll mae o'n gallu i rannu hefo ni ac yn dymuno i rannu hefo ni ac yn bwriadu i rannu hefo ni ac ar waith yno chi a fi. Byddai'r clod a gogoniant, fel mae'r gweddi'n dweud, bob amser i Dduw mwyn ei enw. Amen. Rwch i ni just oedi i feddwl ac i lawenhau yn y cariad yna cyn i ni gloi gyda'n hymenolau.
Ddiwyn tad, dyn ni'n diolch i ti, dy fod ti nid eisiau rhoi rhywbeth sydd yn gyfyng i ni. Nid eisiau rhoi rhywbeth sydd â therfynau i ni. Ond rhywbeth sydd yn parhau ar byth. Rhywbeth sydd ydyn ni seilio'n bywyd arno fo ac i adeiladu'n bywyd arno fo. Diolch i ti arglwydd dy fod ti nid yn rhannu rhywbeth y gallu di fforddio i golli, ond yn rhannu'r peth gorau sydd gen i ti i'w rannu hefo ni yn Iesu Grist dy fab. Byddwn ni'n cofio hynny wrth i dymor yr advent ac osau, wrth i ni gofio i ti rannu Iesu yn fychan hefo ni. I ti gael dy eni yn plith ni, yn dduw mawr a rhyfeddol, mwyn i thallu di a'r cariad i ddod yn agos at bob yr un ohono ni. Cael ei ymgnawdoli yn plith ni yn Iesu Grist. Diolch i ti arglwydd am roi'n y hyn trosom ni. Diolch i ti nad oes cariad mwy na'r hyn a welson ni ar y groes yna. Lle roddais ti ddwylo pyr ar led. Cariad sydd yn ddofn i weithaf ac hyd uchder y nef yn cyrraedd ac yn tynnu ni atat ti dy hun ac at yn gilydd yn ei goflaid dragwyddol. Arglwydd da, ehangan bryd ni. Gad i ni fod bob amser yn ceisio'r mwy yna, y mwy rhagorol, honno ti ac yno ti, ac yn y ffordd yr ydyn ni'n yn gwasanaethu'n gilydd hefyd arglwydd ac yn gofalu am y gilydd, ac yn caru'n gilydd, ac yn arddangos y nerth mawr yna sydd ar waith yno chi a fi, mwyn Iesu Grist. Amen. Felly, mi ddown ni at yn hemyn ola, 321 yn hemyn cyfarwydd. Iesu nid oes terfyn arnat. Mae cyflawnder maith dy ras yn fwy helaeth, yn fwy dwfn, ganwaith, nag yw'n echod cas. Fyth yn anwyl, meibio'n dynion mwy ath gar. Ymlaen, 321.
rannu'r bendith efo'n gilydd. Gras i arwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddai'n gadol, draw hyd yn